barzas breis goudeze. A setu oa bet penaos chikouret gant ar statral, gant ministre an deskadurez, oa hag e bal a oa penaos dijeloi dorn skridoù koz e Kembrek evit kompren a liam gant an amzer dremenet. Setu en em gavet a reas en ur bandvez a oa ozet gant tud Kembre, hag e oa lavaret penaos a voezuel barza ar bandvez e oa bet lavaret ur varzonek gant Lamartine. Lamartine no eskrivet ur varzonek diwar ben a liammoù etre an ol geltet a dreistol evel just Kembreiz a garvretonet. Hag ar varzonek a lare bewech en em gaven war an nojou, tud breizveur a tud vreiz, a ziskouel e an eil de gile, tammou ur chleze daou an teret. Setu. Ma peus ran evo méditation poétique, po tro da glevet an desten e galek skrivet gant Lamartine. Be oa tud all gantan Jacques-Claude Dubois-Rouvray hag setu voe degemeret an devez ar lec'h e pad a zunvez e oa degemeret kervarker evel bars en diabars goursez breiz. E oa ar breton kenta, un all a oa bet degemeret, met eb bez a var lec'h a oa argonidek. Argonidek a oa an vet duon, met oak bet degemeret var an ton braz evel nezel eus goursez Kembre. Setu benteu a zen dro da vreiz e tivizas sevel ur strolat barzet, met en dro dean e koste Kemperle, pigor bremañ a c'hastel duon a zo perhenet gant departament Penarbed, tre chans, hag em chans e vo digor d'an ol a barspel. A setu ne ouzon ket kalz a draoù, met an dud an eus studiet un tamm, ouzon ket kalz a draoù diwar ben ar gevredigel ze, met ne badas ket ken pel ze. Setu voa daou petra c'hoarvezat tre an daou, e ben blavez mileiz kan 6 a triugen, voe renket ur c'hendalc'h braz e san briek gant oa gret gant Société d'émulation des Côtes du Nord, hag e voe pedet duon Kembreiz hag Iverzoniz. E setu e voe d'ar kenta en em gave ar geltet assemblez. Setu evit ar vez-kenta en em gaven ar geltet hag ben ar fin e teun da gaout d'ar emprejou hag blavez mileiz kan nantek a pevarugen voe pedet ur ganedelez bretonet da zon da estez vod vras Kerdiz. Kerdiz e laran de brezonek, met Cardiff e Sosneg, e Cardiff e Kembreg. Kemense c'hoarvezez a drugarez d'ur belet koz Iverzonat, ur jesuist, a oa genedik deus Iverzon hag a oa an tad heid. Hag an denze oa chom e Kerdiz e oa ed ar empred gant barz douger klez e goursez Kembre a oa e an o barz korch varf. Korch e Kembreg eus en e firul. Arabat ne zo dizinvel deus ar ger brezonek. Hag arabat lavaret arabat bez a feuket ben ve gwenru war an dol palar a Kembreiz. Oh, gwen koch. Setu
un den abouez war c'hoaz an autrou Edmond Fournier d'Albe, oa ourin deus brochal sur var, met un iverzonet, hag eno e krouet un Celtic Association e Dulen, hag e oa deud davon troulez e mil eiz kan triwer a pevarugen, a setu e fote dea ober gant estez vot kerdis ur gwell olgeltiek. A setu oa ton oa deud tud deus en eus oa kerbarker, bidare, yaou an gavar.